Halo teman-teman, siapa sih di sini yang masih asing dengan kata part of speech? Apa sih part of speech itu? Siapa sih yang mau tahu part of speech? Nah, di channel ini aku akan jelasin apa sih itu part of speech. Sebelumnya, kenalin dulu nama aku Nur Isnaini Nurfaida dengan NIM 2488203031. Di sini aku akan jelasin secara detail apa sih itu part of speech dan contoh-contohnya. Selamat menyaksikan. Part of speech atau kelas kata. Part of speech itu dibagi menjadi 8, yaitu ada noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, dan interjection. Nah, di sini aku akan jelasin tentang masing-masing dari part of speech. Nah, yang pertama yaitu nouns atau kata benda. Words that name people, place, and things are called noun. Artinya, menyatakan nama orang, tempat, benda, itu dinamakan kata benda. Next, ada example of nouns. Apa sih yang dimaksud dengan example of nouns? Jadi, nouns itu dibagi menjadi berbagai macam ya. Ada nouns about people, about place, and about things. Example of nouns from people is there is Nana, ya, nama orang, ada girl or boy. From place, tempat, ada Indonesia, New York, or lake. There's things, things itu dibagi menjadi berbagai macam. Ada animal, object, substance, action, and measure, and qualities. Nah, yang animal contohnya seperti cat, chicken, bug. Yang objek ada iron, air, and gold. Substance, television, car, or fork. Actionnya seperti arrest or the dance and the hits. Measure-nya kilogram, centimeter, or date. And the qualities is happiness, honesty, and beauty. Nah, di sini aku akan memberikan contoh dari nouns. Ada Raisa is going to school by car. Raisa itu nouns dari person, school itu nouns dari place, and car itu nouns dari things, object. Jadi Raisa is going to school by car, itu ada 3 nouns di atas. Next, yang kedua ada pronouns atau kata ganti. Replace a noun to avoid repetition. Menggantikan kata benda untuk menghindari pengulangan. Jadi pronouns itu sebagai kata ganti dari subject. Nah, pronoun juga dibagi menjadi 8 tipe. There are 8 types of pronouns. Yang pertama ada personal, contohnya seperti I, we, he, or she. Yang kedua ada demonstrative, dia ada this, that, this, or those. So, interrogative, there is who, which, what, whom, and whose. So next, indefinite, there is nothing, someone, or anywhere. Next ada possessive, yaitu contohnya mine, yours, hers, or his. Next, reciprocal, each other, or one another. There is relative, the example is who, which, whom, and whose. Same with interrogative. So next, there is reflexive, the example is myself, yourself, ourselves, and themselves. And the last, there is intensive. Intensive ada himself, herself, ourselves, and themselves. The example from pronouns is the candy that we gave them was made by ourselves. The candy that we gave them was made by ourselves. We sebagai pronouns, them juga, and ourselves. Jadi, the candy that we gave them was made by ourselves. Di dalamnya ada 3 pronouns. Next, ada verbs atau kata kerja. Expresses an action, occurrence, or start of being. Menunjukkan tindakan, keadaan, atau proses. Nah, verbs dibagi menjadi 3 tipe. Type of verbs itu apa aja sih? Yang pertama ada action verb atau transitive. Yang kedua action verb atau intransitive. Dan yang ketiga ada linking verb. Action verb menunjukkan tindakan atau kepemilikan dan dilanjutkan dengan direct object. Contohnya have, give, read.
Action verb yang kedua yaitu action verb yang intransitif, menunjukkan tindakan, tidak diikuti dengan direct object. Contohnya, arrive, ride, and write. Yang ketiga adalah linking verb, penghubung subjek dan deskripsinya. Contoh, be, test, and remain. Contoh dari verb yaitu ada I have finished the laundry dan ada I have never seen anything like that. Next ada adjective atau kata sifat. Describes or modifies a noun or pronoun. Memberikan keterangan atau sifat pada kata benda. Examples, I have pretty friends. Aku mempunyai teman yang cantik. You feel so sad. Kamu merasa sedih. Some tall stately trees. Ada pohon yang sangat tinggi. I have pretty friends. Pretty itu cantik, itu menjadi kata sifat. You feel so sad. Sad itu sedih, menjadi kata sifat. Some tall stately trees. Tall stately itu menjadi kata keterangan. Next ada adverbs atau kata keterangan. Modifies a verb, an adjective or another adverb, often indicating time, manner, place, or degree. Memberikan keterangan tambahan pada kata kerja, kata sifat, atau kata keterangan lainnya. Types of adverb. Types of adverb dibagi menjadi 5, yaitu adverb of manner, adverb of degree, adverb of frequency, adverb of place, and adverb of time. Contoh dari adverb of manner ada well, softly, and quickly. Adverb of degree ada just, almost, and so. Adverb of frequency ada usually, always, and rarely. Adverb of place ada in, above, and below. Adverb of time ada annually, daily, and yesterday. The example of adverb ada the dog ate quickly and the train arrived early. Quickly and early dia menjadi adverb digit. Next part of speech ada preposition atau kata depan. Show the relationship between a noun or pronoun and another word in the sentence. Menunjukkan hubungan antara kata benda dengan kata lainnya. The example from preposition is in, on, at, through, with, by, and of. And the example, I put my book on the chair. I put my book on the chair. On di situ sebagai preposition on. Next example, I am studying with my friends. I am studying with my friends. With sebagai preposition with. And next ada conjunction atau kata hubung. Connect word, phrases, or clauses. Menghubungkan kata, frasa, atau klausa. Types of conjunction. Yang pertama ada coordinating conjunctions, menghubungkan dua bentuk gramatikal yang sama. Contohnya seperti for, and, nor, but, or, yet, and so. Yang kedua ada subordinating conjunction, menghubungkan induk kalimat dan anak kalimat. Contohnya seperti after, since, although, and because. Yang ketiga ada correlative conjunction, yaitu kata hubung yang berpasangan. Contohnya not only, but also, and either or. The example is, yang pertama ada I like tea and coffee. And-nya sebagai conjunction. Yang kedua ada she is smart, but she is lazy. Conjunction-nya yang mana? Ya, yang but. Nah, yang ketiga ada do you want tea or coffee? Yang mana conjunction-nya? Ya, conjunction-nya yang or. I stayed home because it was raining. Because is conjunction. Last of part of speech ada interjection atau kata seru, yaitu expresses emotion or exclamation, mengungkapkan perasaan atau emosi secara spontan. There are oops, wah, oh no, dan oh my god. And the example is, oh no, it's my birthday.